Kanak, Amur Kanaky. A Kanaky, Kaman Jarako. Kamaki Katamana Tanton. A Kanaky can never have a Kanaky, Kaman Klon, a Kanaky, Kaman Kwan, a Kanaky, Kamashang, a Kanaky, Kaman me. Androwamba, Bamara him in bed. Needing a hurry move. And Shaka, I mean, Nagamon, Bamuru, some more kingdom. Wouldn't be a honey fashion. Kingdom by the Dan and Raw. I got a coup. Me, no more than Daddy. Wang Kwan. And a child. Near and now. Namely, Jarogam. Minonare, Gramadan, and Mundo, Nakamunupo, Jimbo Pudding, the honey fashion of the Gambare. The Hamunuganumba, a winner Aha, Naha never Katan, Nakamu, Kamamba, Jemma, the Sita, the Kuyawa, the Pija Murumba, the Kamun, Kanumba, and no more than a fashion. He won't make a murusai. The Messiah one. He won't make that in the Messiah in the Camun from the Gamma. Ruhani Rundam Gandhi and the Cambo. Kendumbaran and Rudna ten and Rodin Murugan. In Meonda, Kumamunga, whom I work in Pompon, Enicha, Yinapurma, in the Camun. But of a Camun, Kamamur, the Muru there, and Ungay got a man of Tanto, the Kaman Jarako. Par rapport à mort à la terre et l'environnement, l'espace où il vit. S'il est l'homme par rapport à l'homme, s'il est l'homme par rapport à tout ce qui vit, car l'homme vit de ce qui vit. L'igname vit, les animaux vivent, les arbres vivent. Donc, avec ses fruits, l'homme vit. L'homme ne vit pas de ceux qui n'ont pas de vie, comme le caillou ou autre chose. L'homme vit de ce qui vit. Et s'il vit, c'est par rapport à tout ce qui vit. C'est tout ce qui vit qui donne sa vie. Et c'est pour ça qu'il doit respecter l'environnement. Parce que sa vie, ça dépend de ce que son entourage, de tout ce qui vit autour de lui. Et aussi de l'homme qui est là, devant lui. Parce que quand il parle à l'homme, à la mort. Et puis après, à l'environnement, en respectant l'environnement. Mesurer sa voix, c'est d'abord le respect de celui qui est là. Et l'environnement où il évolue. Et c'est pour ça que l'homme doit partager avec l'homme et puis l'environnement. La vie, c'est un tout. La vie, c'est un tout. La vie, c'est le vent, c'est l'eau, c'est un tout. La nuit, le jour, tout ça. L'homme doit respecter, il est obligé de respecter, le Kanak doit être obligé de respecter tout ça, parce qu'il dépend de tout ça.